Bismillahirrahmanirrahim. وأما البقر فلا شيء فيها حتى تبلغ ال30 فيها، ففيها تبيع، وهو الذي في السنة الثانية، ثم في 40 مسنة، وهي التي في السنة الثالثة، ثم في 60 تبيعان، واستقر الحساب بعد ذلك، ففي كل 40 مسنة، وفي كل 30 تبيع. Adapun bermula lembu, maka tidak sesuatu padanya lembu sehingga sampai ianya lembu akan 30, 30. Jadi leumo nyang dikheun bakar lam kitab itamong jawamis, itamong kubeue-kubeue. Ha? Ha, jadi leumo apabila sidroe-droe ureuëng ka dimiliki leumo hana sesuatu, hana wajéb zakeuet, sehingga beutroh leumo 30, 30 boh leumo mulai awai thon sampai akhé. Hana meusti ata tasot. Hana meusti ata tasot. Walau na 40 boh, 30 boh ka tapeubloe lé bak teungoh thon, teutap wajéb zakeuet. Nyang penting na 30 boh, hana meusti ata sot dari awai thon sampai akhé thon hana pernah kureueng. Nyang ka itreun 20 kureueng, pajan ié lom 30, nyang keunan mulai uroe lom, mulai thon keumbali. Jadi apabila ka kureueng daripada 30, ka puntông thon. Apabila sidroe ureuëng ka na leumo 30 boh mulai awai sampai sithon, maka sabit padanya leumo itu tabi'un, itu tabi'. Nyang le that kalimat nyang ka geuboh lam kitab. Pada leumo nyan wajéb peuteubiet zakeuet saboh tabi'. Ya, baru. Tapi fafiha tabi'un, sabit padanya leumo itu na tabi'. Ha, karena ada nyang beuet fikih. Ya, kheun fikih kiban? Ya, wal fiqhu lughatan fahmu. Ha? Wa syar'an ilmu bil ahkamis syar'iyyatil muktasabati yang tariquha ijtihad. Nah, ya. Ilmu bi ahkami syar'iyyatil amaliyati, ha, muktasabati min adillatil syar'iyyatil lati yang tariquha ijtihad. Jadi yang namanya fikih bicara jih buet mukallaf. Kon jak peugah lam leumo geutanyoe 30 boh nyan na saboh tabi'. Fafiha tabi'un, sabit lam leumo 30 boh nyan na saboh tabi'. Kon nyan nyang peureulée peugah bak geutanyoe. Nyang peureulée peugah wajéb peuteubiet zakeuet nyang nan leumo nyang tateubiet tabi'. Peue arti tabi'? Dianya tabi' alladzi fi sanati saniyah, alladzi nyang kana lam thon nyang keudua. Ya, alladzi nyang ka lam thon nyang keudua. Nyan tabi'. Ka lam thon nyang keudua, fi sanati saniyah. Berarti sithon ka geunap. Sithon ka geunap. Berarti ka itamong lam thon nyang keudua, walau siuroe keudeh. Kemudian sabit pada 40 boh musinnatun bari itu sabit pada 40 boh geuboh cit leumo. Ha? Pada 40 boh, apa 40 boh leumo ka geuboh nyan. Lam kitab hana ka tuléh péng-péng that lé, saya ka muphom. Sabit pada 40 boh leumo itu payah bayeue musinnah. Bana. Mana that tuléh kitab, payah tuléh mandum. Sabit pada 40 boh, pakaratan lé tuléh, apa 40 boh leumo, yajibu alaihi, wajib di ateueh seseorang, Ikhraju zakati, oleh peuteubiet zakeuet, wa hiya musinnah, dianya itu musinnah. Kok panyang kitab? Ha? Tapi nyoe ka harus tapahami, nyan hék kitab paneuk, tapi harus muphom. Sabit padanya 40 itu musinnah kan. Ha? Nyang neupeugah, meunyoe kana ureueng leumo 40 boh, nyan hana puléh. Nyang kinan hék kitab, maka payah mutalaah, payah belajar, payah menghafal. Sabit pada musinnah, sabit pada 40 boh itu musinnah. Wajéb peuteubiet zakeuet saboh musinnah. Nyan tasurah nyan hana mandum nyan. Ha, di ulama geusyarah geupeugah lam bahasa Arab, yajibu alaihi, maka teuka tuléh syarah jih nyan, nyan ka jeuet keu saboh syarah. Dan bermula dianya musinnah itu allati dalam thon nyang keulhèe. Dan sabit pada 60 boh leumo, itu wajéb bayeue dua boh tabek. Sabab 30 saboh tabek, 60 dua boh tabek. Dan tetaplah hisab sesudah demikian pada tiep-tiep meutamah 40 boh. Tiep-tiep meutamah 40 itu saboh musinnah. Tiep-tiep meutamah 30 saboh tabek. Nah, meuta 100 boh deh. 100 boh berarti dua go 30, 60, dua boh tabek. Sigo 40 musinnah, berarti dua boh tabek saboh musinnah. Lagèe nyan cara itu. Nah, unta tu 120 boh. 120 boh. Meunyoe bagi 30 padum? Peuet berarti. Berarti wajéb bayeue peuet boh tabek. Atau bagi lhèe, bagi 40, lhèe, berarti meunyoe tapeuteubiet lhèe boh musinnah jeuet cit. Tapeuteubiet peuet boh tabek jeuet, atau tapeuteubiet lhèe boh musinnah. 120 boh leumo. Bèk raya peuteubiet zakeuet. Ha? Ka 120 boh di leumo. Hana ureueng inoe lom, na leumo 20 boh hana lé. Meulhèe boh kadang ka hék dah. Karena dia dak beumpeueng keudroe tu. Nyoe ureueng tinggai glé. Peuleueh inan keudroe. Inoe icok lé serigala, lé rimong. Kabeh nyan. Adapun ghanam, ya, kaméng teuma. Fala zakata fiha, hana wajéb zakeuet padanya kaméng sehingga sampai ianya ghanam akan 40. Dia kheun ghanam nyan teuma mandum nyan. Jinéh nyan, ghanam nyan ahli jinsi, itamong biri-biri, itamong kibas, ha? Nyan ghanam. Itamong kaméng. Nyan kaméng syatun, bahasa Arab jih nyan. Nyan ghanam itamong keubiri. Sabit padanya ghanam itu wajéb peuteubiet saboh syah. Putra syah jaza'atu minal ma'danin au saniyatu minal ma'zin. Adakala jaza'ah umu 1 thon daripada keubiri atau saniyah umu 2 thon daripada kaméng. Kemudian hana sesuatu padanya syah sehingga sampai 121 boh. Lheueh 40 boh, lheueh 40 boh peuteubiet saboh, barô payah peuteubiet lom treuk watèe ka troh 121 boh. Tadi kaméng ruméh. 121 boh kaméng barô wajéb peuteubiet, fa fiha syatani. Wajéb padanya itu dua boh syah. Hingga 200 boh syah. 200 sa. Maka watèe ka troh 200 sa, barô lhèe boh kaméng. Hingga 400. 400 boh barô peuet boh kaméng. Sidit je keu nah. Pih, ya, beutôi. Ami na péng 1 miliar 225 juta kan duit je keu. Na péng teuh 4 miliar 100 juta je keu kan. Péng 4 miliar. Ha? Ya, ureueng brat cit. Thai péng teubiet teubingong-bingong. Péng tamong teubingong-bingong. Nyang bahasa Aceh tuléh. Péng teubiet teubingong. Asai ka teubiet péng nyang ka susah keu nyan. Uma ka bih lom, ka bih lom. Meunyoe péng tamong teubingong-bingong. Teukhém-khém sidroe. Ha? Ha, nyang na peugah bak gob rugoe sabe, hana can lé rugoe. Watèe tamong hana peugah-peugah sangap keu sagoe-sagoe ka bloe lé Honda, bloe lé moto. Ha? Nyang nyan geukheun keu bahasa Aceh, péng teubiet teubingong-bingong. Péng tamong teubingong-bingong. Bèk gadôh bahasa Aceh jameun na. Kemudian tetaplah hisab pada titik 100 saboh syah. Ka habéh nyan. Wa sadaqatul khalitaini ka sadaqatil malikil wahid fin nisabi. Dan bermula seudeukah dua droe ureuëng nyang ka geucampur, barang nyang ka tacampur teungku, dua droe po, nyan saban lagée seudeukah peumilék nyang satu pada nisab. Tanyoe 40 boh kaméng dua teuh, bék tapeugah hana wajéb zakeuet nyoe sabab ata droen 20, lôn 20. Bék. Teutap kira lagée saboh peumilék nyan, wajéb teubiet zakeuet. Tanyoe kaméng 20 boh sapo, ka tameukongsi, padum boh ka jeuet? 40. Nyan bék tapeugah, hai nyoe kan 40 boh kaméng dua teuh. Berarti meunyo tabagi dua kan 20 sapo. Berarti dia hana wajéb zakeuet. Han, asai ka tasapat nyan, nan tameukongsi nyan saban lagée sidroe peumilék. Artinya pada wajéb zakeuet. Teutap wajéb peuteubiet zakeuet. Kecuali brok akai, weuek ilée 300 thon. Ka taweuek 20 boh sapo, ka hana wajéb zakeuet. Nyang hana wajéb, tanyoe hana wajéb. Nyan brok akai. Nyan plueng daripada zakeuet keuh na. Nyan singoh uroe akhirat geutot guci lé Allah Taala. Allah pih brok akai geutanyoe. Ha? Tapi Allah hana brok akai, tanyoe brok akai. Nyang neupeugah, seudeukah khalitain, seudeukah ureuëng nyang campur harta, saban lagée seudeukah sidroe malik bak nisab. Ho ju tafsir, apabila na di antara dua droe ureuëng 40 boh kaméng. Ya, dua 40 boh. Maka sabet padanya 40, teutap peuteubiet saboh kaméng. Jika na di antara lhée droe ureuëng, salah satu nafar. Nafar nyan ureuëng kan. Ha? Apabila na di antara lhée droe ureuëng 120 boh kaméng, maka sabet padanya teutap peuteubiet syah nyang satu di ateueh sekalian. Nah. Padahai meunyo geuweuek 40 boh sapo, lhée boh wajéb. Tapi karena 120 boh nyan geupeusapat, maka wajéb saboh. Sabab baru wajéb dua boh, beuna 121. Ya, ha? Jadi, meukongsi nyan na laba, na rugoe. Na laba, na rugoe. Pajan keuh pih. Meunyoe 20 boh sapo tameukongsi, watée troh thon wajéb zakeuet, padahai meunyoe tapeulara maséng-maséng hana wajéb, hana wajéb zakeuet. Meunyoe lhée tameukongsi 120 boh kaméng, wajéb 40 boh sapo, ha? Watée tapeuteubiet zakeuet saboh tok, lhée teuh saboh. Meunyoe taweuek 40 boh sapo, payah peuteubiet lhée boh. Nyang keuh laba, gara-gara meukongsi lah, laba. Meunoe gara-gara meukongsi rugoe. Jadi, 30 boh leumo hana meusti rumoh geutanyoe mandum nyan. Bak teungku jih na geutanyoe limong boh, bak si jih na limong boh, peulara leumo nyoe idéh na limong boh, watée tajumlah 30 boh. Teubiet zakeuet. Jadi, bèk neupiké droe saboh teumpat tok. Ha? Nyang laén-laén thon kiban ta-eu lom treuk. Wal khultatul jiwar ka khultatis syuyu', walakin, dan bermula khultah jiwar itu saban lagèe huköm khultah syuyu'. Nyang bahasa nan toh khultah jiwar. Nah, makna khultah jiwar, ata geutanyoe 20 boh meuri phôn. Ata gobnyan 20 boh, dudoe tapeusapat treuk. Ha? Nyan kheun khultah jiwar. Meunyoe khultah syuyu' lagèe tanyoe cok pusaka bak ureueng chik. Na kaméng ureueng chik geutanyoe 40 boh. Meuninggai geuh, kon ka rhot keu geutanyoe aneuk, lhèe teuh meuseue. Nyan lhèe nyan bak saboh kaméng nyan na ata geutanyoe malhée. Ha? Bak saboh kaméng nyan na ata geutanyoe malhée, nyan kheun khultah syuyuq, percampuran nyang hana meuri tupo-po. Meunyoe khultah jiwar, tanyoe na kaméng 20 boh, lagée geutanyoe mukat keudè. Tanyoe na péng 100 juta, igob na péng 100, tagabong teuk dua. Ya, nyan kheun khultah jiwar. Jadi, huköm khultah jiwar saban lagée khultah syuyuq. Tapi na beda bacut, nah, dengan syarat. Disyaratkan bahwa ai Nan teupeu lé ho ka. Ay yariha ma'an. Wa yusarriha ma'an. Wa yakunul mar'a ma'an. Wa yakunu inza'ul fahli ma'an. Wa ay yakuna jami'an min ahli zakat. Wa la hukma lil khultah ma'ad dhimmi wal mukatab. Tetapi disyaratkan meunyoe ka teujadi khultah jiwar, bahwa diistirahat oleh kedua-duanya dua boh khultah nyan, oleh kedua-duanya dua droe kaméng nyang tukang na po nyan ma'an. Nyan bék tapisah-pisah lé kandang. Nyoe kandang teumpat istirahat kaméng lôn, nyoe kandang teumpat istirahat kaméng droeneuh, nyoe hana si nyan. Peue cit watée ka tasapat 20 boh sapo, nyan ka ata geutanyoe beusama. Meunyoe peugah kandang saboh, man saboh keunan. Meunyoe peugah dua boh, man dua boh nyan ata geutanyoe mandua. Bék dua boh, ata nyoe ata lôn, jih ata droeneuh. Kaméng droeneuh tamong keudeh, kaméng nyoe tamong keudeh, hana kheun khultah. Ha, jadi disyaratkan yariha, riha, yariha nyang keu kandang, teumpat istirahat. Teumpat istirahat watée wa yusqiya ma'an, teumpat jieb minuman pih beusaboh, bék beda-beda. Nyoe catah kaméng droeneuh, jih catah kaméng lôn. Alian wa yuhalliba ma'an, watée taprah susu teumpat jih saboh. Ha, diprahkan akan keduanya satu. Wa yusarriha ma'an, dan tapeuseunang ia, dikheun tapeuseunang jih, sigohlom tabi bak teumpat umpeuen nyan tapeuleueh lé siat. Nyan baru talek keudeh bak teumpat pajoh umpeuen, nyan musarrahah, kheun teumpat meuseunang-seunang. Teumpat santai kaméng, meunyoe kubeue nyang keu kubang. Kubeue paléng meuseunang-seunang bak kubang. Kaméng hase ngon ié jih, ka lagée nyang cipta lé Allah. Ngon jih manusia nyoe han saban. Na nyang peuraja kubeue, na peuraja kaméng, na nyang beu manoe. Iya nyang kaméng. Nyang galak inan habéh ié ubena kubeue, kubeue keumubang. Ha. Jadi beda-beda. Beda-beda geucipta lé Allah. Ha? Kaméng, iya keu ié, kubeue, galak, galak keu ié. Ha. Jadi, wa yakunul mar'a, meunan cit teumpat padang rumput meurabe beserta. Wa yakunu inza'ul fahli, meunan cit yaitu kaméng landok. Inza' nyan keuturonan. Ha, inza' nyan yaitu tapeukawen kaméng landok beusaban, bék laén-laén. Nyoe landok nyoe khusos keu kaméng lôn, landok jéh khusos keu kaméng droeneuh, hanjeuet lé. Beumeusapat ju. Dan bahwa nalah kedua-duanya sekalian daripada ahli zakeuet. Ureuëng nyang bercampur nyoe mandua ahli zakeuet, bék tanyoe meukongsi ngon jinan. Ha? Bék tanyoe meukongsi ngon jinan. Karena hana huköm bagi tanyoe nyang meukongsi beserta zimmi dan beserta si mukatab. Nah, jadi zakeuet. Kabeh, ya. Wa mahma nazala fi wajibil ibli an sannin ila sannin fahuwa jaizun ma lam tujawiz binta makhadin fin nuzul, lakin yudammu ilaihi jibrani sinni lisanatin wahidatin syataini au 20 dirhaman au lisanataini arba'u syiyahin au 40 dirhaman. Wa lahu ay yas'uda fi sinni ma lam yujawiz jaz'ah fi su'ud. Dan kapan-kapan turun ianya seseorang pada surah wajib unta ideh. Ideh likot tanyoe meunyoe na unta 25 boh, nyan wajéb bayeue saboh binti makhad. Saboh unta nyang umu jih sithon. Meunyoe na unta 36 boh, nyan payah bayeue binti labon. Saboh unta nyang umu jih 2 thon geuzakeuet. Inoe treun tanyoe, nazal tanyoe turun. Nyang wajéb bintu labon umu nyang 2 thon. Hana sajan tanyoe unta umu 2 thon. Nyang na umu sithon. Nyan jeuet tatreun tapeuteubiet nyang umu sithon, karena lam kalangan unta tanyoe hana nyang umu 2 thon. Jeuet geupeugah, apabila ka tatreun inoe, nyang catah peuteubiet unta bintu labon, inoe tapeuteubiet bintu makhad. Ha? Nyan pih hafai nyan, meuhana na hafai ka keutahe neuputra ka geupeugah lé abian. Ha? Hafai unta. Nyang geuhék-hék kitab trok bak unta Arab pih hafai. Meuhana na hafai, hana teupeu. Bintu makhad, bintu labon, hikah, jazaah. Ha? Ha. Jadi, apabila inoe tanyoe kana unta 36 boh, nyang wajéb teubiet bintu labon nyang umu jih sithon. Ha, sithon peunoh. Eh, keumbali, 2 thon. Nyang umu jih 2 thon. Ha. 2 thon. Nyan teukeudi inoe tapeutreun uyueb, ya, tapeuteubiet nyang unta sithon, yaitu binti makhad, apabila turun seseorang pada wajéb unta daripada thon kepada thon bawah, fahuwa jaiz, jeuet huköm jih, selama tidak melampaui binti makhad. Uyueb binti makhad hana treun lé. Ha? Ét bataih binti makhad. Pat pada treun, tetapi digabungkan kepadanya akan dua boh tempelan thon. Sithon bagi sithon satu. Tempelan tahun bagi thon nyang satu dua boh syah atau 20 dirham bagi sithon. Ya, nah. Bunoe nyang catah peuteubiet unta kan bintu labon, ya kan? Hana bintu labon tanyoe, tapeuteubiet aneuk iyup nyan lom. Binti makhad. Nyan jeuet, jeuet lam undang-undang agama. Peuteubiet ju binti makhad, pih payah tamah dua boh kaméng. Atau 20 dirham. Nyan kheun tempelan. Ha. Ha? Nyan kheun tempel. Ha. Atau tatreun 2 thon, tatreun sithon, tatreun 2 thon. Nyang wajéb peuteubiet hiqah. Hana hiqah lam unta geutanyoe. Tatreun binti labon. Pih hana binti labon. Tatreun uyueb lom, yaitu binti makhad. Tatreun uyueb lom binti makhad. Nyan dua goe treun na. Meunyoe dua goe tatreun, dua-dua boh syah, wajéb peuteubiet peuet boh syah untuk gabong. Ha? Ataupun peuteubiet péng 40 dirham. Nyang ban undang-undang nyan. Jadi jeuet peuet boh syah atau 40 dirham. Dan jeuet taék. Ha, jeuet ék, meunoe treun. Jeuet ék. Meunyoe taék, bék troh tingkat selama tidak melampaui jazaah pada ék. Sabab ék jazaah gaji. Ha, ék jazaah. Hai, bintu makhad, bintu labon, watèe nyan lom hiqah, watèe lom nyan jazaah. Jaza'ah. Ka umu 4 thon itamong keulima. Bintu Makhad umu 1 thon itamong keudua. Bintu Labun ka dua itamong lhèe. Hikah lhèe itamong peuet. Jaza'ah peuet itamong lima. Inoe tanyoe wajéb peuteubiet zakeuet binti Labun. Tanyoe 36 boh unta. Wajéb peuteubiet binti Labun. Inoe hana binti Labun lam unta tanyoe, ré-ré, ka ré-ré mandum unta. Jeuet peuteubiet hikah, jeuet ék saboh. Jeuet ék dua boh. Tapeuteubiet hikah watèe nyan lom tapeuteubiet, jeuet cit. Ha, maka jeuet bagi nyan ék, tapi bèk sampai melewati jaza'ah. Watèe ka taék geutanyoe, dicok ia akan tempelan daripada si sa'i ureueng nyang cok zakeuet bak nyoe, pat geucok gobnyan daripada Baitul Mal. Karena tanyoe ka tapeuteubiet nyang leubeh gèt, lakèe tempelan. Meunyoe ka tapeuteubiet dari binti Labun keu hikah ka taék watèe, lakèe dua boh kaméng. Nyan pat cok ju unta lôn nyang rayeuk bacut, ta kaméng keunoe dua boh. Ya, beuna na. Oh, taék dua boh tingkat. Nyan pat cok unta lôn nyang umu jaza'ah nyang ka 4 thon, ta kaméng peuet boh. Ya, meunan undang-undang zakeuet. Mai sa'i pai cok, pai cok bak Baitul Mal. Nyang keujeuet meunyoe udeb Baitul Mal na, makmu ureueng bina. Ha? Man inoe, ha, na peue-peue udeb, takot ipajoh péng lé ureueng Baitul Mal. Ha, nyan tapeudeb Baitul Mal zakeuet. Karena tanyoe gohlom na kepercayaan masyarakat untuk mengelola Baitul Mal. Dum zakeuet. Ureueng keudè mantong dum na zakeuet nyan. Nyan hana geuboh nyan. Tuhan makmu. Nyan, mam lumpoe, nyoe teungku jeuet keu pimpinan, keu gubernur, nyan lumpoe. Lumpoe ju lé. Hai baru berhasil. Hana melanggar undang-undang. Nyan nyang melanggar undang-undang kan. Ya, lakèe péng gob Jakarta, nyoe péng masyarakat, nyan lakèe nyang gaya-gaya, tak jauh ke nyang gasien. Gasien. Cara tu, tu meunan cara. Ha, keu lagèe nyan ju. Jameun kan meulumpoe nyan, meupeudeb Baitul Mal, peudeb. Almarhum ayah jameun na neupeudeb Baitul Mal watèe phon that di Bireuen diangkat kepada bazin, ureueng-ureueng nyang tukang jih keulola zakeuet. Nyan phon that neupeugèt program ayah. Tem muda-muda teuingat ubeut-ubeut lôn jameun. Peugèt, ya, bloe buet. Peujok keu ureueng fakir miskin, ha? Untuk ipuwoe péng. Dudoe, jalan-jalan telepon, dudoe-dudoe ka hana jalan lé. Hai tem bayeue lé. Pikir ata pemerintah, ureueng tanyoe ka lagèe nyan. Padahai ka tapeukaya gobnyan, ka na gaji gobnyan, gobnyan han sép nyang ka na. Barokon watèe hana mubu pih, ka lakèe, meunyoe watèe ka na bu nyan ka hawa ék honda ngon ata gob, hai nan salah. Meunyoe ka na bu, na gaji nyan. Nyoe hana. Hana dudoe buet-buet nyan hana meuhodi. Ata pemerintah saboh. Geujok leumo jameun EDT. EDT? EDT. Jameun na jok leumo EDT dari pemerintah. Geupeubloe saboh-saboh lé ureueng. Hana geubayeue desya. Nyang hana muphom hana geuteupeue desya, oke, ata pemerintah hana desya. Desya ata gob. Peubloe. Iyue peurara mangat na aneuk geupeubloe. Mangat bagah na honda saboh. Gaji payah peubeuet lé ureueng, ha. Baru jeuet tapeujalankan syariat beuna peubeuet. Hase tajak mat ju gubernur ju, tajak atô ju ureueng, peue hase tajak atô. Ha. Itu nak dia tengok. Hana jih sabab peue cit peubeuet lé kampung agama i rumoh. Ha, keu ibeuntuk keudroe lam gampông, ha. Ibeuntuk keudroe. Tinggai teugon-teugon bak pemerintah mantong nyang brok-brok that, ha. Nyoe hana mandum brok, berarti gon. Le nyang brok. Peugah ureueng lé, peubeuet lé. Ka keuh, kadang-kadang bak Allah keuh peunan teuh. Wala tu'khadhu fi zakati mariyadah idza kana ba'dul mali sahiha. Dan jangan diambilkan pada zakat akan binatang sakit. Bèk nyang ka keunong taeun, dapat duit jakeuet. Apabila na harta geutanyoe nyang Sehat, kecuali mandum keunong taeut. Takheun tu cok saboh keudroe keu zakeuet. Dan jikalau na lah satu, walau na ia satu, saboh nyang sehat nyang kawan, nyang sehat nyan meuteubiet. Walau saboh nyang sehat. Dan diambilkan daripada karaim, karimah. Nyan, karaim nyan unta-unta lagak deungon unta karimah. Unta-unta tumbon. Jadi, meunyoe unta tumbon nyan, tacok saboh karimah. Dan daripada li'am, tacok laimah, daripada unta nyang hana göt. Mandum-mandum hareuta tanyoe hana göt, cok saboh nyang hana göt nyan. Agama hana paksa tanyoe, hana geuyue bloe nyang göt, nah. Putra nyang geubi lé Allah nyang tapeulihara nyan. Dan jangan diambilkan daripada mal akan ukulah. Bék tacok unta nyang cukup tumbon ukulah. Karimah nyan lagak. Nyoe ukulah nyan bibir raya badan lagée rumoh bali. Ha, bék tacok nyang raya-raya nyan. Walal makhit. Dan bék tacok unta nyang teungoh makhit, makhit nyan makhat, nyang teungoh hamil nunggu. Ha, nyang ka siap untuk melahirkan. Bék. Wala ruba, wala ruba, rubba. Ya, wala rubba. Dan bék nyang ban lheueh melahirkan. Ha. Ban lheueh melahirkan mantong, mantong madeueng ni. Ha? Leumo mantong madeueng ka tacok. Ha. Walal fuhlu, bék tacok nyang agam nyang jeuet keu landok, nyang jeuet keu bijéh bék. Wala, pokok jih agama nyoe hana geupeususah ureuëng po kaméng di, nah. Wala ghura almal. Dan bék nyang pilihan-pilihan kaméng, ghura. Bék nyang ghurah, ghurah nyang ka lagak-lagak. Ha? Bék tri sai ya cok nyang paléng lagak, nyang lagak bulée. Ha? Bék. Kabéh nyan, kabéh zakeuet unta, ternak, kaméng. An-nau'us tsani zakatul mu'asyarati, bermula pembahagian yang kedua itu zakat biji-bijian, zakat mu'asyarah. Ha. Zakat daripada tumbuh-tumbuhan yang geutanyoe tanom. Ha. Hana mandum bak kayée wajéb zakeuet, bék deuh bak-bak jeulatang wajéb zakeuet. Ha? Ha, bak-bak u wajéb zakeuet, hana neukalon. Ada hasil jih na, tapi Allah hana geupeuwajéb. Nyang geupeuwajéb zakeuet bak makanan pokok. Ureuëng hana jipeugah bak u nyoe keu makanan pokok. Ha? Ha. Maka wajéb ianya zakeuet mu'asyarat akan 1/10 pada tiap-tiap mustambat, tiap-tiap yang dipula muqtatun, muqtatin, lagi nyang jeuet keu kut. Makanan pokok, teungku, nyang tahan lama disimpan. Maka jagong manis nyan hana wajéb zakeuet. Karena jih hana tahan lama disimpan, dan hana jeuet keu makanan pokok jih nyan. Meunyoe jagong nyang jagong manok nyan jeuet keu zakeuet, wajéb. Zurrah ikheun. Ha? Meunyoe jagong manis kah hana takubah, ha? Ha, gulée jih. Nyang sampai ya 80, 800. Oh, ma 800 manin. Nyan hitungan ngon ata jameun. 5 usuk, 5 usuk nyan 800 mani. Ha. 800 mani. Nyan, 800 manin. Manin ka keu ngon uku jameun. Ha? Nyan 800 boh mok. Contoh. Manin nyan, nyan ukuran sukatan ureuëng Bani Tamim. Ha? Sukatan dari Bani Tamim. Biasa dia 5 usuk. Nyoe kilo inoe sekitar 800 kilo leubeh, ya. Ha, mam ya padé karena geukira breuh kan. Padum ikoh padé nyan, kira 1300 sekian, ha. Ha. 5 usuk. Nam gunca. Ni bahasa dia. Karena breuh nam, padé nam, nam gunca. Jadi jameun ju nam gunca. Wala syai'a, dan hana sesuatu pada barang di bawahnya 6 gunca. Di bawahnya inoe, di bawahnya 800. Wala fil fawakih, tidak ada pada buah-buahan, wa qutnin, dan kapas, tidak wajib zakat, Teungku. Nah, tetapi yang wajib zakat pada biji-bijian, ladôm na ureuëng hanjeuet kheun biji, piji geukheun. Kadang peugah babuz zuru' ini, bab biji-bijian, kan, bab piji-pijian. Kan piji, biji, piji, biji, piji. Apa ureuëng dayah jameun? Hanjeuet kheun. Ha? Pi dudoe jeuet ulama ni. Gimana peugah man bak ulama nyoe ka gara-gara kheun biji-biji ngon piji-piji ya. Ha? Bak saleh, bak geuamalkan ileumèe, ha? Bak geuni, bak nyan geuajarkan ileumèe biôk-biôk keu ureuëng, ka geuangkat derajat lé Allah. Walaupun tayue kheun biji-bijian, piji katakan. Biji, piji. Ha? Sejajar, sewajar. Kon sejajar, sewajar. Jameun ulama nyang kutni meunan nyang kapeue han. Na ureuëng jameun teugeubeuet nyan, hanjeuet teumeuleh. Teugeubeuet teungku kapeue. Na kèh jameun, kèh jameun na kapeue dalam. Na doh droen kèh jameun na. Pakai batèe. Ha? Jipo jameun na. Ka geulheueh kapeue dulu geutipèk jinoe. Nyoe teuh meurumpok nyan deuh kapeue. Mam janjai gèsè. Kai gèsè kapeue laén, salah teuboh makna. Itu gèsè kapeue bak lakén geudeh. Lakén keuneuk tapih makna. Ka boh makna kapeue kan. Hana jeuet-jeuet keu geubeuet ureuëng awai. Ma yakin, akai geuh. Malém jeuet ulama ti, hana jeuet. Nyang keu lagèe nyan, meukapas keuneuk lé hana tau. Ha? Meutipèk aju kapeue. Ha? Ha, meuteun tu nahar krueng, gamba aju krueng inan. Hana tau lé jameun. Tapi ya Allah, ya, angkat derajat. Ha? Yu'izzu may yasha, yuzillu may yasha. Watèe geupeutinggi lé Allah, soe-soe nyang peutinggi geuh. Kot na ureuëng kot carang-carang baca kitab, lancar baca. Ngon teuôt jeuet baca. Nyang kheun kumaji jameun ngon teuôt baca. Watèe kiban baca ho. Nyan ban jeuet. Watèe woe gampông, hana jeuet meukeudong kurang kang pih. Ha? Ha. Hana jeuet meununggu pih. Teumbeuek hai teumbeuek ureuëng, peudong lé hana soe jak. Nyan beureukat, gleh-gleh keudroe. Ileumèe nyang beureukat gleh teungku meunoe nyan meutuléh na jeuet. Nyang peureulèe kapas, gapeuh lam kèh geucok, geutipèk. Ha. Jadi ileumèe agama nyan hana tatusoe. Ka gobnyan jeuet keu ulama, gobnyan ka tukang beuet khutbah. Idéh jeuet pidato. Ha? Tayue pidato nyan ka keu ipeu reuôh baju. Akhé nyan. Teuh u luwa ka ulama. Ha? Ka masyhur geuh. Ka jeuet keu MPU. Ha? Iman dah bagaimana? Buet Allah. Hana tatusoe nyan. Soe nyang geupeumulia. Yu'izzu may yasha wa yuzillu may yasha. Sebab ata nyoe ata Allah mandum. Biôk teukabu, geucabut ju. Ka jeuet keu ureuëng bangai. Nyan na, ingat, wal qutni kapas. Nah, ureuëng jameun na. Gapeuh tipèk ju gapeuh. Peue nyang na ju na. Mak, kita di dalam kita kami tipèk-tipèk pula itu. Na ganteng-ganteng tu beli. Pena pitang. Jameun pinsil pi cukup meuhai. Ha, tu pak bloe. Inoe nyoe, ya, tu tiek-tiek, ya. Hana soe teumeuleh lé ka tu tiek-tiek na. Ha, ka tu tiek-tiek hana soe teumeuleh lé. Walakin fil hububi allati taqtatu. Tetapi pada biji-bijian allati yang dikutkan. Kut nyan makanan pokok nyang tahan lama disimpan. Geutuléh kut, tatu nyang tameukut. Di boh janeng teuh hana jeuet dikeue na, walaupun ipajoh lé ureuëng, karena kan pajoh lam kondisi normal. Pajoh lam kondisi mudarat. Apam teuh. Peugah troe teuh tapajoh apam, hana wajéb dikeue si apam nyan. Ha.